kui panna juurde. Pange soola ka. On see sool ka sees või? Ja on mikko näeb. Veel. Pane ikka veel, jah? Nüüd ikka. Nüüd on kõik segamine ka. Aga aitu. Vaatame, vaatame midagi segane ka. Võtta mingi asi pulka midagi. Pulka läbi. See on külmikule. Ei ole see. Mine! Võitlesin selle rõve. Oota. Jooge ära. Kuule siin ma ei taha küll juhuta rõve kõik selle täis siit. Minge sinna siis. Ma ei saa ju üksin siin ees. Kõrra ma ei joo seda ära kiigi. Joo ära! Kõrra ma ei joo seda ära kiigi. Kõrra ma ei joo seda ära kiigi.